How you dey, my people? Welcome back. This is my boy again, Adam Slick, and Celebrity Local Man is here. Good morning, good afternoon, good evening, depending on where you guys are watching this video from. So let's talk about Big Brother Naija and how it affects the protest. And also, we're going to talk about Destiny Etiko and so many other people who really, really spoke on this Big Brother Naija. Firstly, I want to make una know one thing be say, eh? One thing is that I don talk as a revelation came to me yesterday that Big Brother Naija, e go save Nigeria. In which way? Hunger crisis, hunger dey crisis, for fuel matter, for insecurity matter. Okay, you mean say e go collect attention? I no know. I say e go save Nigeria. Big Brother, you can never save this country. Dey there now. You check whether 1 month, 2 months, whether you go hear anything. Nah, no, that's why I understand what you mean. Now you wan understand that like that. I understand what For me, Big Brother Naija is a messiah sent from to make the people keep quiet. I don't know. Okay. I don't know. Now you dey talk am o. Eh? I say it's a messiah sent from above to ease the pain of people. If person dey watch Big Brother, if he never chop, don't you see smile on his or her face? Yes or no? If person carry garri, dey drink garri, don't you see smile on his or her face whenever they watch Big Brother? So after the 3 months, where will the person go back to? I don't care. All I'm saying is that it's a messiah. Maybe before the 3 months, people start deviating from the course, deviating from the preaching of Big Brother Naija. Now they take dey suffer. But anytime Big Brother Naija come, everything will be saved. I know. I understand. So wetin you call that kind of thing? That not a messiah. It's not a messiah. You dey don't call am Big Brother Naija messiah. Na addition to our problem. It's not our problem. Ah. It's addition. Okay, you recognize as your problem, abi? Eh? What about the other people? Yeah, you no come me say. Is it that I don see a woman wey dey inside office, my madam, all of them dey watch Big Brother. They dey only discuss am. If you say you, wetin you get to, if you say to talk say if you say you dey outside yesterday evening, wey dem wan start, I think I dey Ikorodu. Yeah. When 7 knack, you see as they dey run. Some men even dey run. Big Brother Naija. You know the funny, e get one guy wey he run. He say, "I no wan miss the way wey they, I no wan miss the entry. I no wan miss the entry." I come like, "Wetin be the entry?" He say, "Ah, bro, you no dey watch Big Brother?" I was asking, man, you no wan miss entry. Now, wetin that one wan tell him wife? They bring gay into that house o. Gay o, lesbians o, twins o, married couples o, they dey. Where you see gay there? Those guys wey dey call themselves two virgins. Two virgins. Two virgins na gays they be. I can categorically say it's na gay. They are gays. Yeah, I'll show you the picture of am dey split leg. Ah! Man dey split leg, dey smile. No be gay thing be this. Eh? No, no be gay thing. E go sabi open for him partner. Eh? Very foolish set of people. No be gay thing be that. To me, oh, they See. Na you say you call yourself virgin. The last time you say you be virgin. E be virgin for woman, but e no be virgin for yansh. Dey there, you dey doubt am, you dey whine Jesus. See, see. Person make dey carry leg put for table, take picture. See makeup myself. See the other one. Yeah, right. Guy, wait, no. Na among them is. No, no, no. Abeg, comot, comot, come comot for picture. Abba, you dey look woman yansh. It doesn't among them be that. Why you talk say you look woman yansh? Na say woman yansh for that screen. No be wetin that screen dey see and see. So the thing be say, he has come to save us, and we will be saved in Jesus' name. Amen. Na prayer you pray o. And I answer the prayer. According to Destiny Etiko, sorry, he said, "E don red for our country o, and I still dey see some people dey happy about Big Brother Naija. Na wa o. Oh, una still get enough money for that, abi? If you guys do not complain, then who am I to do so? So, abi? I'm majorly concerned about the poor masses, though. That you can survive does not mean that everyone can o. Crime is now happening everywhere. Insecurity has become the order of the day, and everyone is literally calm. The earlier, the better. Then, for the same vein, the same person, another Nigerian, this guy probably say, nobody should complain about Big Brother o. Do your own godly reality TV show too. If you don't sponsor them, you can't tell them how they should behave. Do yours. There are billionaires that are Christian. Drop money for a godly TV show. Shikina. Na man type that one. Yeah, man type that. Man. Yeah. We don to dey think how. Now, comedians are very popular. We don to think how you go carry board waka that day. See, you know the thing be say, it's just, You sometimes, if me and you dey argue, so that dey always fall back to your, I dey always fall back say you dey right. We are not serious. We are not ready in this country. You get my point? Because me, I'm ready. Eh? If you no ready, I no fit do anything. Exactly. So we are not ready. That's why the ordinary protest now, see up and down wey dey inside the protest. Because some people are ready, some people are not ready. And people wey no ready, there plenty pass people wey ready. So how dem wan come take stand out? So we are not ready now. Wetin I fit tell you say there is nothing like protest. You and I know people who do dey talk about protest. This, that, Na government dey talk am. There's nothing like, the only people who talk about protest that I hear all the time na government. I no dey hear any other thing. Nothing. I don dey hear any other thing. Then you see, no protest. No protest, protest. Understand? People dey carry placard, no protest, dey protest for Eagle Square. Dem dey protest for no protest. So no protest. Then what are they doing? They are protesting. They are protesting now. And they try to stop no protest. No to protest, and na majorly women. In fact, na women. All of them are women. Who did that one happen? Ah, sorry. Eagle Square. Na 10K be this one, na 5K I call this one. Say no to protest for Edo. Say no to protest in Abia. Say no to protest in Rivers. Say no to protest in Kaduna. No protest, protest. Ah, guy. Nigeria na comedy. Wahala dey o. Wahala dey. And the police don issue, sorry, the police don issue curfew from 4. They say if you are protesting, you must go home by 4. If you no go home by 4, you'll be arrested. Which means if you go out by 12, 1, you dey find your way go house. You go crack go house at that time. Because if police say by 4, I know people come out for different business. Now, everybody wan go house. Number one, traffic. Number two, you no go even see motor wey go carry you. Yeah, I no sure whether na for business people, for protesters. Okay, for protesters. By 4, you suppose don go house, man. You don close your protest. My mouth there sef don dey protest me to keep quiet. You don dey protest the protest too much. Ah, and we hear wetin Tinubu daughter talk the other day. He say, "Make una allow papa rule for 3 years before una complain." And na truth. Na truth, because na wetin all of them dey think. Na wetin majorly many of our kings dey think. Many of our fathers for house dey think. Okay. Many of our mothers, make dem dey say no to protest. Many of them dey think. Okay, I tell you, but because when you say, and it's true, I be want to say, so wetin she talk dey right? Ah, Tabi go talk say dey right. Because to me, I no know language I go use wey no dey form. See, you no even use any language. Na dem suppose use language. You know why? You no need to tell them say they dey hungry. Because to tell you three good things. You understand? If a Nigeria people, Bro, oh God. Bro, see, wetin be this? Na 1 year we just enter. Here don deep like this. Based on person carry, sorry, for north, I see the person carry town crier dey announce one Hausa. Dey tell me say protest, dey talk, talk. I say, "Una no serious." Dey tell people say they hungry. Abeg, see, my own protest, my voice say make I protest, make I drink water. To me, end the video, local man, abeg. To me o, she is very wrong for that. 3 years. All of us don finish, na go wan wait for 3 years. So I no buy the idea at all, at all, at all, at all. May God help Nigeria. Amen.